sy'n caru'r haul? Pwy sy'n caru'r glaw? Pwy sy'n caru glendid neu yn caru baw? Helo, Mister Huw dwi. Yy dwi 'di cael gofyn i neud sialens trac mewn deg. Yym so dwi ia dwi'n trio neud can mewn deg. Yym dwi 'di roid cyfyngiada arno fi fy hun. Yy dwi ond yn mynd i ddefnyddio tri cord. Dwi ond yn gwybod tri so 'na fo. Yym so ma' gynna i gitâr allweddella, bas yn fan 'na a ma' gynna i llond briefcase o eiria gynna i ers blynyddodd yy wedi ffindio diwrnod o blaen off 'yn yym hen sesiyna sgwennu. So dwi 'di ffeindio un sy'n eitha syml ac yn ailadrodd a beth bynnag wnâi dwi gobeithio neith o ffitio. So dwi'n mynd i ddechrau. Gobeithio am y gorau. Um, mae'n dweud dwi wedi rhoi cyfyngiadau o dri cord i'n hun a mae gen i guriad wedi bigo o hen gasgliad o ngwaith i fel drymar sesiwn blynyddoedd yn ôl. Ond ia, dwi'n mynd i iwsio E, A a B a gweld pa batrwm allai neud a gweld, jyst gweld be ddoith. Um, Oce ta. Wna i sticio fo. Dwi'n meddwl byddai'n gorfod lwpio beth bynnag dwi'n neud oherwydd um, amser 'di problem. Excuse me. Iawn. Nes i checio hwnna. Neud siŵr bod o'n iawn. Dwi'n mynd i drio gorffan panad yn yr amser dwi'n gael i wneud hyn hefyd. Drwy osmosis. Oce, ma' hwnna'n ffitio, so dwi'n mynd i um, lwpio hwnna. Am bod fi'n gwybod bod fi'n neud y sialens o flaen llaw, yn amlwg dwi 'di gosod traciau ar gyfer bob un offeryn. O'n i'n mynd i ddefnyddio yn lle cynta. Yym, reit ta. Dwi'n gobeithio bod hein wedi lifo o un i llall yn eitha llyfn. Um, Mae hwnna'n gweithio. Ne. Oce, okay, iawn, mae hwnna'n eitha. Ond gan bod fi dweud bod fi ond yn defnyddio y tri cord yna de, dwi'n mynd i ddefnyddio union yr un tri cord mewn arddull chydig bach yn wahanol. Um, a just hamro nhw allan dwi'n meddwl am... Mae'n siŵr trio wneud o am yr un hyd dwi'n meddwl. Oce, geith hynna wneud y tro. Yym, ond dwi'n mynd i rhoid dwy ohonyn nhw lawr gan bod ni yn y busnes yn licio double tracio. Fel gewch chi weld efo llais i wedyn. Dwi'm yn me'wl. Oce, iawn. Dwi'n mynd i adael o fela. Um, swn i licio roed beth arall arno fo cyn roed um, cyn roed llais um, just efo gael ella swndio bach mwy diddorol. So yn amlwg dwi am di weithio ar y sail o bod o'n gan um, un pennill Un gytgan, dwi'm yn gwybod pam bo fi'n neud hynna rŵan, swn i'n gallu wastio lot o amser neud hynna. Oce, dwi'n mynd i drio roid allweddellau neu beth bynnag ar yr um, darn arall yma. Gawn ni weld be' 'di o. Mae'n trio neud rhaid fi neud beth chydig bach mwy uchel a diddorol na hynna dwi'n meddwl. Yym. Yn amlwg dim chwarae piano ydy'n sgil gorau fi. Yym. Oce, geith hwnna fod fel mae o. Yym. Dwi'n jyst gwrando ar hwnna nôl, hwnna'n sydyn. Oce, na i um, gadael hwnna fel am rwan. Um, mae gennau, nes i ffeindio um, llond cas o lyrics yn hen stash fi o um, pethau dwi 'di bod yn sgwennu ers blynyddoedd a yn ganol um, llyfr fi am album Hyd y Llefrith nes i ffeindio cân, neu nes i ffeindio lyrics nes i ddim ddefnyddio. Maen nhw'n eitha... Maen nhw'n ailadrodd. So dwi'n gobeithio alla i ffitio rhywbeth fewn iddo fo fanna. Um, a mae'n edrych fel na cân am gariad ydi o. Um, iawn, dwi'm yn siŵr beth dwi'n neud yma. A fi jyst trio meddwl am beth. Um, okay. Um, oce okay, ta, gawn ni weld beth lle neud. Yym, maddeuwch i fi am wneud hap o damwain, beth bynnag fydd hwn, oce? Pwy sy'n caru'r haul, pwy sy'n caru'r glaw? Iawn, dyn nhw, di llais i'm yn codi yn dda iawn. Um, dwi'n cofio pa un ydw i yna fo. Un, dau, un, dau, lw! Yn fo, oce. Um, i gael un arbrawf arall. Oce, yym, ma' gynna i alaw bach ond gynna i ond alaw am hanner cynta bob yym pennill bach sy 'na. A 'nai drio neud haneri cynta i gyd gynta gawn ni weld sut ma'n mynd. A dim o fan'na chwaith. Awn ni o'r dechra. Pwy sy'n caru'r haul, pwy sy'n caru'r glaw? Pwy sy'n caru'r sbwriel sydd yn bob man? Pwy sy'n caru llysiau, pwy sy'n caru cig? Pwy sy'n esgus bod yn hapus? O, yym, iawn. Dwi'm yn gwybod sut i ganu'r llinell yna. Yym, nai gael... Yym... Oce, iawn, dwi'n meddwl. Yym, iawn, dim lot o amser a ma' gynna i beth arall dwi angen neud hefyd. Yym. Pwy sy'n esgus bod yn hapus byth yn gofyn pam? Oce, yym, geith hwnna fod am rŵan. Yym, ma' rai' fi feddwl amdan yym gynna i fatha cynffon i bob un o heina i fod yn ôl be dwi 'di sgwennu fama. Ond gawn ni weld sut ma'n sowndio. Pwy sy'n caru'r haul, pwy sy'n caru'r glaw? Oce, iawn, oce, ma' gynna'r cynta. Pwy sy'n caru'r haul, pwy sy'n caru'r glaw? Pwy sy'n caru glendid neu yn caru baw? Pwy sy'n caru'r sbwriel sydd yn bob man? Oce, mae'r ail un yn gweithio union 'r un fath, ond nawn ni drio hwnna. Caru'r sbwriel sydd yn bob man. Pwy sy'n caru dad neu yn caru mam? Pwy sy'n caru llysiau, pwy sy'n caru ci? Iawn, hwnna'n yym Ocê nesh feddwl am y nesa. Pwy sy'n caru llysiau, pwy sy'n caru cig? Ocê, iawn. Iawn, wps, munud i fynd, oce. Pwy sy'n caru llysiau, pwy sy'n caru ci? Pwy sy'n caru bod yn hapus neu bod yn flin? Pwy sy'n esgus bod yn hapus byth yn gofyn pam? Oce, iawn, mae gen i'r ola hefyd. Um, uh, Isio neud lle iddo fo. Oce, dyma ni. Esgus bod yn hapus byth yn gofyn pam. Pwy sy'n esgus bod yn syth neu yn hollol gam? Yym, dwi yn mynd i neud wbath ŵan dwi'n gobeithio fydd gynna i amser i neud o achos dwi 'di ganu o unwaith. Yy. Dwi ddim yn mynd i allu neud o achos sgen i'm amser. Yym, na. Fe raid ni fyw 'fo fela dwi me'wl. Yym, o'n i'n mynd i recordio'r lleisiau i gyd eto, ond t'o' dydi yr amser ddim gynna i. Sori. Yym, dwi me'wl o gysidro faint o amser o'dd gynna i, yym, a heb defnyddio unrhyw fath o loops ne' beth bynnag, Yym, blaw, o gynna i dryms yna'n barod. Yy, dwi me'wl ath hi'n iawn. Yym, ia, ond swn i 'di ca'l mymryn lleia, mwy o amser, swn i 'di, t'o', rhoid claps yno fo, ca'l y côr fewn. Ond yym, ond ar y cyfan dwi'n hapus, ma'n gân fyr, ma' 'na wbath sy'n debyg i bennill yno fo a wbath sy'n debyg i gytgan offerynnol. Yym. Ia, ma' 'na wbath i ddeud am wingio 'i, mae'n siŵr does. Ond yym 'na i chwarae fo nôl a gweld be' 'na i ddim boddro borio chi efo trio cymysgu o. Ond yy 'na i wrando arno fo nôl gweld s- m- be' 'di o eniwe. Ella bod o'n rwbath alli iwsio ar gyfer y dyfodol. Bod yn hapus. Wps, a ni o dechra ia? Pwy sy'n caru'r haul? Pwy sy'n caru'r glaw? Pwy sy'n caru glendid neu yn caru baw? Pwy sy'n caru'r sbwriel sydd yn bob man? Pwy sy'n caru dad neu yn caru Yym, mam? Pwy sy'n dwi'm yn caru gwbo. Ma' 'na alaw bach Pwy sy'n caru ci? syml, Pwy sy'n caru bod yn blentynaidd, hapus neu bod yn flin? catchy i Pwy sy'n radda, esgus bod a ma' yn 'na hook hapus bach. byth yn gofyn pam? Pwy sy'n So esgus dwi'n bod yn hapus syth efo neu hwnna. yn hollol gam? Felly obviously 'di sgilia offerynnol fi ar y allweddellau ddim yn wych, ond 'sa drum break yn ideal yn fan'na bysa? Ond yy na, ar y cyfan dwi'n hapus, ma' gynna i gân sydd yn para 41 eiliad. Cha-ching.